Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэныз Александр Волковен люкиськон ортчоз 24-тӥ куартолэзе Ижкарысь Свято-Михайловской черкын. Урод сюресэн сэрен Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртэ нянь но уг нулло ни, ӝогем юрттэт сётӥсь машина но трослы ӝегаса вуэ. Пӧртэм калыкъёслэсь аспӧртэмлыксэс возьматӥсь, соин ӵош элькун юрттэттэк улыны быгатӥсь. Шаермы «Этногурт» ӵектос борды басьтӥське. Сюжетмес ӝож ивортонэн кутскиськом. Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэныз люкиськон ортчоз 24-тӥ куартолэзе Ижкарысь Свято-Михайловской черкын. Ватозы Александр Волковез вирнуналлы Хохрякиысь шай вылэ. Тодады вайтом, Александр Волков улонысь кошкиз кӧснуналэ, 20-тӥ куартолэзе. Александр Волков Удмуртие вуиз лэсьтӥськонъя техникумез йылпумъямез бере. Сое Глазовысь механикая Чупчи заводэ ыстӥзы. 1986-тӥ арын Глазовлэн горисполкомезлэн тӧроез луиз. Кык ар ортчыса Ижкаре ужаны вуиз. 95-тӥ арын Александр Волковез Кун Кенешлы тӧрое быръизы. Тросэз ӵош ужам эшъёсыз, туала кивалтӥсьёс, огкылысь пусъё: Александр Волков кужмо кивалтӥсь, котькуд ӧръя ужаны быгатӥсь вал. Секытлэсь ӧз кышкалля, республикалэн но, кунлэн но кужымез гурт удыс бордын шуыса валаз но удысэз ӝутыны тыршиз. 18 ар куспын ӵошен ужамы, мон кутски главой района ужаны, даже руководителем хозяйства, со ужа вал председателем Государственного совета, и соку ик ещё тодматскимы. И вот со нуналлы быдэ чаклаське вал со именно гуртын улӥсь калыкъёс сярысь. Ведь гуртын улозы только соку, куке соослэн луиз ке ужзы. И вот куке со мынӥз татчы ужаны министром. Александр Волковен пуктэм валтӥсь ужпумъёсты быдэстон бордын туала кивалтӥсьёс но тыршо. Гурт удысын со, кылсярысь, йӧл поттонэз араз 1 миллион тоннаозь вуттон. Ёросъёсын дышетон но спорт юртъёсты лэсьтон. Удмурт Элькунлэн нырысетӥ президентэз трос пӧртэм ӧръёсъя выльдӥськонъёсын федерал воштӥськонъёсты азьпалтылӥз. Ёрос тӧроосты быръён, спортэз азинтонын выль вамышъёс, егит семьяослы улонниосын юрттон яке сиён-юон поттонын. Александр Волков ӵемысь пусйылӥз: Удмурт Элькун ассэ но, бускельёссэ но сюдыны быгатоз. Со вакыт нош санкциос но импортозамещение кылъёс сярысь вераськонъёс но ӧй на вал. Туж быгатэ вал куронъёс пуктыны, чурыт куронъёс пуктыны ужасьёсыз азе. Решение кутэмын, вот тани тае лэсьтоно, соку вуттоно, чакла вал, ваньзэ йыраз возе вал, и быгатэ вал юаны. Но нырысь ик бадӟымесь куронъёс пуктэ вал со ас азяз. Александр Волковлэн кивалтэм улсаз тужгес адӟем карымон лэсьтӥськонъёс — со быдэс Европалы данъяськымон зоопарк, цирк, быдэсак выльысен ӝутэм Свято-Михайловский храм но трос мукетъёсыз. Элькун программая ёросъёсын пуктэм школаосын нош трос сюрс пиналъёс будозы на. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Александр Волковез буре ваёнэн кутскиз туннэ министерствоослэн но ведомствоослэн Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем кенешонзы. Тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэзлэсь элькунамы понна лэсьтэм трос ужъёссэ пусйиз. Нош аппарат кенешонын шаерамы коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс сярысь вераськон мынӥз. Александр Бречалов верамъя, соос кылдэмын поттэм табышез шыръяны, кулэезъя уже кутыны быгатымтэен. Сыӵе йылпумъянъёсы вуиз Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоысь нимысьтыз группа эскеронъёс ортчытэм бере. Экспертъёс пусйизы кун тӧрлык удысын ужасьёслэсь трос луэмзэс. Азьвыл оптимизаци огшорыгес быдэстэмын. Ужзылэсь мозмытэм чиновникъёс ведомствоослэн борд улазы ужась организациосы ик интыямын. Соин ик та ласянь одно ик воштӥськонъёс луозы, шуиз Александр Бречалов. Чурытэсь куронъёс пуктыны чакламын выт тырон ласянь но, кылсярысь, ужкагазъёсын кузётэм лыдъяськись объектъёсъя. Соос интыын выль юртъёс сыло ини, отын ужало, табыш потто. Нош выт уг тыро. Трос юанъёс сюресъёсты выльдыны уже кутэм коньдонъя, йылаз-пумаз вуттымтэ лэсьтӥськонъёсъя. Экспертъёс пыр-поч йылпумъянъёс лэсьтозы матысь нуналъёсы. Со ужкагаз вылэ пыкиськыса экономикаез йӧнатонъя план кутэмын луоз. Секыт югдуре вуэмын туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртын улӥсьёс. Доразы нянь но уг нулло ни, ӝогем юрттэт сётӥсь машина но трослы ӝегаса вуэ. Шаркан-Эгра сюреслэсь Мукшы-Кыква люкетсэ берлозэ 80-тӥ аръёсы тупатъязы. Туннэ со куашкамын шуыны луоз. Сыӵе дымбыр йыг сюрестӥ 20 пала пиналъёс нуналаз кык пол ортчыло. Со сюрес школа маршрут луэ. Выль тыросэ кот ӵог мертчиз, Та пасьта кеськиз рейкамере. Пришлось куштыны. Дмитрий Фёдоровлэн автобус питранэз ӵукна Кыква гуртысь пиналъёсты Мукшы школае вайыкуз нош ик пасяськиз. Питранъёс уг чидало таӵе сюресъёсты, шуэ водитель. Ӝыт пиналъёсты берен гуртазы нуоно, со дырлы ваньзэ лэсьтыса вуттоно. А одӥг рессоразе гинэ мон кӧня вошъя ини, сизьым штука. Сыӵе сюресъёс вылын. Сюрес вылын одӥг пол чигылӥз. Кыкетӥзэ тани косалкыса бертӥ автобусэн, рессора торочкыса. Шаркан-Эгра сюрес элькун трасса лыдъяське, кылем арын вить иськемзэ выльдӥзы. Мукшы гуртысь Кыквае мынон люкетсэ берлозэ 80-тӥ аръёсы тупатъязы. Соку со бадӟым машинаослы чакламын ӧй вал. Нош бӧрысь мувӧй поттӥсьёс вуизы. Валамон, сюрес бадӟым техникаез ӧз чида, сӧриськиз. Гурт калык бадӟым сюлмаськонъёсын кылиз. Скорой помощез чортӥськомы ке, милям скорой помощьмы ветлэ Шарканский сюрестӥ. Пырак котырткыса, 5 километра кӧня татын, уг тодӥськы но, пырак татӥ лыктэмзы уг лу но, отӥ котырткыса пырак лыктэ. А инсультэн нуизы адямиез. Скорой помощь солы, ну, кулэ скорой. Со чаль вуыны кулэ, чаль лыктыны кулэ, но асьмелэн сюресъёсмы сыӵеесь, что скорой помощь не скорой луэ. Гуртамы кык магазин, и Ижевскысь нянь вайылын кутскизы, ну, отын ассортиментэз но бадӟым вал. Сэре тӥни Кионгопысь Кыквае сюрес урод шуса, соос отказаться кариськизы, али бен вайыло Шарканский районысь вортчи но. Сюресэз лэсьтон пумысен кылем арын Кыкваын улӥсьёс гожтэтэн вазиськизы прокуратурае. Со сяна, котькуд ар гурт кивалтӥсьёс та ужпумез ӝуто ёрос сессиын. Туннэ нуналлы кыӵе ивор вуиз, что 0,5 километра участокез лэсьтозы Мукшы дорын, и одӥгез участок, одӥгез, мукетыз луоз примерно Кесвай гурт палан. Но татчы потыны, не знаю, малпамзэс уг верало милемлы, лэсьтозы-а тани та участокез, уж-а. Но туннэ нуналлы мон уг тодӥськы, что тани та лэсьтӥськоз шуса, та участокез именно Кыкве мынӥсез. Но татын ведь школьный автобус ветлэ, участокез секыт. Мукшы-Кыква сюресэз лэсьтон пумысен ми вазиським элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министерствое. Таӵе валэктон вуиз: коньдон тырмымтэен туэ та сюрес уз выльдӥськы, чакламын гопъёссэ пытсан ужъёс гинэ. Гуртоос оско, пӧсьтолэзёзь ужъёс быдэсмозы шуыса. Соку Кыкваын улӥсьёс гуртсылэсь 320 ар тырмонзэ пусйыны малпасько. Куноосмы азьын возьыт медаз луы вал, шуо. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егит семьяослы улонни программа паськыталоз, но со дыре ик элькунэн чаклам капчиятонъёс ӵотын патер басьтӥсьёслэн лыдзы кулэсме. Со сярысь ивортэ лэсьтӥськонъя, архитектурая но ЖКХ-я министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Новиков. Патерлы кулэяськись но кредит тырыны быгатӥсь семьяос улонниен ужпумзэс быдэстӥзы ни. Та вакыт черодын сылӥсь тросэзлэн банкен шугъяськонзы кылдо. Егитъёслы квартира азьло аръёсы коньдэт ӵотын ужасьёслы шуыса гинэ ялэмын вал. Миым капчиятонъёсын патер басьтыны промышленность, лэсьтӥськон ӧръёсын тыршисьёс но ожысь ветеранъёс быгатӥзы. Туэ нош вань мылкыд карисьёслэн егитъёслы квартира программае пыриськыны луонлыксы кылдоз. Со пумысен али коньдонъя федерал министерствоен кенешонъёс мыно. 25-тӥ куартолэзе Ижкарысь школаосын берпуметӥ гырлы чузъяськоз. Туэ 8,5 сюрслэсь ятыр нылпиос выпускникъёс. Сӥё-дано линейкаос ортчылозы 9-ысен 14 часозь. Собере пиналъёсты, дышетӥсьёсты но анай-атайёсты возьмало Ижкарысь Горький нимо паркын. Ӝыт 8 часозь соос понна эктонъя флешмобъёс, караоке вожвылъяськон, аэрохоккея нюръяськон, аттракционъёсын ворттылонъёс чакламын. Ужрадъёсты реградэз утисьёс эскерозы. Со сяна, котькуд школаосын эмчиос дежурство нуозы. Нош 22 час бере нимысьтыз комиссиос кар ульчаостӥ ветлозы. Со дыре школьникъёс доразы луыны кулэ ини. Пӧртэм калыкъёслэсь аспӧртэмлыксэс возьматӥсь, соин ӵош элькун юрттэттэк улыны быгатӥсь. Таӵе бадӟым ӵектос борды басьтӥське шаермы. Кӧня дыр ӵоже пуктэмын луоз этногурт? Кыӵе выжыкалыкъёс пыриськыны дась ӵектосэ? Кытын интыяськоз аспӧртэм инты? Та юанъёс ӝутэмын вал Лудорвайын. Ӵапак отын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пумиськылӥз йӧскалык огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёсынызы. Этногурт — та малпан выль ӧвӧл. Проектъёс Россилэн пӧртэм улосъёсаз кемалась уло ни. Тужгес бадӟымез — «Этномир», со Калуга улосын. Отысь 83 гектар вылын быдэс дунне интыяськемын. 83 гектара, весь мир в одном месте. От Австралии, Океании до Латинской Америки, и Россия здесь объединяет. реализованный проект. У нас самый большой музей русской печи, русское подворье, украинские хаты, Сибирь. По итогам мы... Проект кылдытӥсен Руслан Байрамовен тодматӥз пумиськонэ вуэмъёсты Александр Бречалов. Удмуртиез та бадӟым проектын вуко гинэ возьматэ. Нош со туж куанер, пусйиз кивалтӥсь. Шаермы одно ик та проектэ пыриськоз. Ма, куно но юнме пумиськонэ ӧтемын ӧй вал, та пӧрма проект кылдыны кулэ шаерамы но. Мон малпасько, татын Удмуртиын одно ик копировать карыса, один в один, кызьы ми шуиськом, сое кулэ но ӧвӧл. И мон малпасько, та история, вообще та проект улэп мед луоз, сое одно ик бизнесэн ӵош карыны кулэ, и бизнеслэсь малпанъёссэ кылзыны кулэ. Кыӵе солэн пуштросэз луоз, кытын интыяськоз, кин пыриськоз та ӵектосэ, юанъёс трос. Бадӟым люкетэзлы валэктонъёс ӧвӧл на. Но Лудорвай музей-заповедник пумиськон интылы юнме быръемын ӧй вал уго. Этногурт сярысь вераськон потэм бере ик, со оло Лудорвайын ик интыяськоз шуыса, малпан но кылӥськыны кутскиз. Лудорвай музей-заповедник, ведь заповедник вань на кылыз, туннэ нуналлы ми Россия Федерациысь утиськомы фондъёссэ. Со 3000-лэсь 4000 пала со вуэ, ведь со фондъёсты, конечно, утьыны специальной вань правилоос. Конечно, ми со правилоосъя улӥськомы. И кызьы шуод, со ваче кариськоз, мыным шуггес валаны. Но пумиськонэ вуэм йӧскалык огазеяськонъёслэн тӧрооссы Лудорвай сярысь ӧз ик вераське. Инты яке карын, яке кар бордын луыны кулэ шуыса пусйизы. Мукетыз юан — этногуртлэн пуштросэз. Кин гурт лэсьтонэз ас вылаз басьтоз? Это должен быть совместный проект и бизнес-подход однозначно. С ориентиром на культуру, на ценности, на обычаи, но бизнес-подход. Этот проект должен зарабатывать деньги. Та проект гинэ ӧвӧл, оглом лулчеберет, выжы калыкъёслэн шулдыръяськонъёссы но экономиказэ азинтыны юрттыны кулэ, пусъе Бречалов. Соос пыр тросгес но тросгес калык Удмуртия сярысь тодыны, шаерынымы тунсыкъяськыны кулэ. Нош та вакытэ юанъёс гинэ кылдо. Я посмотрел, как мы делали фестиваль Гербер в Москве. Меня не устраивает это. У нас так оказалось, что о Гербере в прошлом, мы же все отрабатываем это. Многие удмурты в Москве проживающие не знали. Понимаете? И про все так праздники. Котькуд праздник сярысь ивортон радъян нуналызлэсь трослы азьло интернетын интыямын луыны кулэ, чурыт вераз тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Уго быдэс дунне событийный нимаськись туризмез уже кутэ. Асьмеос татын но бере кылиськом. Нош Москваын ортчоно Гербер сярысь верано ке, туэ со зэм но аспӧртэм луыны кулэ. Вань вераськонъёс пайдаё ортчизы ке, Гербер площадкаын шахматэн шудонъя турнир ортчоз. Отчы тодмо режиссёр Станислав Говорухин, Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн вице-премьерез Аркадий Дворкович пыриськозы. Нош этногурт кылдытонъя ке, табере пумиськонъёс кык арнялы одӥг пол ортчозы. Соин ӵош Бречалов пусйиз: Лудорвай музъемез солэсь музъемзэ уз исалэ. Заповедниклэн аслаз азинскон сюресэз, пусйиз кивалтӥсь. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 19-тӥ куартолэзе Россиын пусйизы пионерилэсь нуналзэ. Туэ нылпи движение ужаны кутскем дырысен 95 ар тырмиз. Юбилей лыдпусэз Ижкарысь пионеръёслэн юртазы Совето Союз вакытэ сямен пусйизы. Но нырысь-валысь котькудӥз татчы лыктэм мурт пионерилэсь валтӥсь тодметсэ — галстук эскертӥз. Шугъяськисьёсыз ӧй вал. Трос аръёс ортчыса но герӟет ваньмызлэн тодаз. Пионер движенилэн ветеранъёсыз понна ужрадын горнъёс шудэмъя флагез поттӥзы, барабанэ йыгазы, чузъяськизы речёвкаос, кырӟанъёс. Ветеранъёслэн нуныкъёссылы ваньмыз тунсыко но паймымон йӧтӥз. Милям телерадиокомпанимылэн кивалтӥсез Марина Городилова пионер движенилэн ветеранэз луэ шуыны луоз. 10 ар ӵоже со пионеръёслэн юртазы ужаз. Нырысь октябрёнокъёсын ужаны методист, собере директорлэн наукая воштӥсез луыса. Я очень люблю этот дворец, это мой родной такой дом. У меня столько эмоций, когда я сюда прихожу, да, ностальгия, потому что я не так часто здесь бываю. И через пионерское движение у нас воспитывалось подрастающее поколение. И там, в принципе, было много хорошего. Поэтому до сих пор это всё вспоминается. И мы все об этом помним. Матысь нуналэ куазь кезьыт луоз, ивортэ гидрометцентр. Туннэ уин омыр 2 градусозь кезьыт кариськоз, нош му вылын 5 градусозь кынтылоз. Кынтылоз 24-тӥ, 25-тӥ куартолэзе уйёсы но. Вернуналэ интыен-интыен зороз, кужмо пелляськоз, нуназе 16 градус шуныт луоз. Покчиарняе но удмуртарняе пичияк шунытскоз, но кема уз. Кӧснуналэ но арнянуналэ шаерамы нош ик кезьыт тӧлъёс вуозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.